aty am'izao tontolo zao nahitanareo fahoriana nefa matoky zaho efa naresy izao tontolo zao. Sazo fararakitra sasolo rambarotsy masaka aza fa niketika rakaty a manam-potoazana nyretsy marianina maty rakaty tsy miteny a efa zarazara anjakana zao io ndray le rakaty azalaona ty sao letsy a etatinao igny ataovy ao nyrevikajanona letsy a ataoko teleguide ty za nampivaliana amin'olo kasa tiako ena tiako Dad, za teo foana. Zaho zany le zoky zany